sa aking pamilya sa Laguna, sa aking asawa at anak. Para sa inyo ito. Live po kami ngayon sa DJ Normie Band sa San Isidro, San Julian, Eastern Samar. Siranganan sama, Bungtuan San Julian, amoy ng lugar nga akong tinubuan. Higit 30 anyos akong binayaan, sugad man kaiha anak kong kaming awa. Akong pagbayad diriha kadayunan, nagturoy la ako in pagkabuhian. Probinsyahan Laguna, anak kong kinatuan, kay ini nga lugar damo ang trabahoan. Bisan kon maiha ako paglalakdan, diri ka kalimtan, tuna nga sinirangan. Tungodan pag-igugma akon inulian, yan niroy nga tuna matamis pagukyan. Bulacan, Bulacan, lugar nga tinubuan, tuna nga sinirangan. Barangay Bulacan, Makuri kalimtan, kay higumahon man. Barangay Bulacan, Makuri kalimtan, kay gumaon kuman. Makuri kalimtan, kay gumaon kuman. Makuri kay higugmaon ugod man.